Odată că este de vremea Nicola, Paule, Ilinchiu, fiecare dată, așa tot ca o amutrele pe cât mai tasta. Eu vă chiar zic la fiu, ca și cea de vremea Comerina, dar de fătru vă rumeze a Piola, Kesten, a Potășin, el de Vinit, pe mântru Catien, el de Vinit, a Terenchin, el de o el neitur til að borga en það allt saman vel þegið samt. Og við skulum vera kláð að taka vel á móti miðunum. Og við ætlum að byrja líka áhorfundurum að koma út af vellinum. Þetta er að koma út af vellinum og þá enginn verður fyrir aftan vellinum, enginn verður við endan á vellinum og enginn fyrir aftan mörkinn. Takk fyrir. Við notum stúkuna heima fyrir sem verður bara að spila leikinn. Við gestum að þetta skipa nr. 1, Fyrir Sonja Lára Þróvarsdóttir, nr. 2 Sóley María Steinarsdóttir, nr. 7 Agla María Albertsdóttir, Númer 9, Karolína Lea Vilhjálmsdóttir, Númer 11, Fjóla Sjála, Númer 13, Ásta Eir Árnadóttir, Númer 14, Berglind Baldursdóttir, Númer 16, Alexandra Jóhansdóttir, Númer 18, Kristín Dís Árnadóttir, Númer 21, Hildur Antonsdóttir og Númer 24, Hildur Þóra Hákonadóttir. Þjálfari Breiðarbyggs er Þorsteinn Hákonarsson, aðstoð þjálfari Ólafur Pétursson og Aron Már Björnsson. Og þá tökum við vel á móti liðið Þorskóa, Númer 1, Bryndís Lára Hrankjöfsdóttir. Númer 2, Rauð Matthíasdóttir. Númer 6, Karen María Sigurgeirsdóttir. Númer 8, Lára Einarsdóttir. Númer 9, Stefán Íma Jóhann. Númer 10, Lára Kristín Pedersen. Númer 11, fyrirliðin Arna Sýr Ásgrímsdóttir. Númer 15, Hulda Ósk Jónsdóttir. Númer 16, Saga Líf Sigurðardóttir. Númer 24, Hulda Björg Hannesdóttir. Og númer 25, Agnes Birta Stefansdóttir. Og þjálfari Þórs Káa er að sjálfsögðu Halldór Jón Sigurðsson, Donni aðstoðarþjálfara, Andri Hjörvar Albertsson, Kristófer Harrington og Jóhanna Henriksson. Dómar í dag er Vilhelm Adolfsson og aðstoðardómarar Viðar Valdimarsson og Guðgeir Einarsson. Góða skemmtun.
Fyrsta mark Þórs KA eins og fyrr á réttum stað, númer 10, Lára Kristín Pedersen. Það beðið að krakkar sem eru fyrir aftan markið að koma þaðan. Það var enginn að vera við endan á vellinum á meðan leikurinn í gangi. Eins og lest komið og verið í stúkunni. Vissulegast atriðið, áhorfendur eiga ekki að vera fyrir aftan völlin eða aftan markið á meðan leikurinn í gangi.
Ég ætla aftur að minna áhorfendur á að vera ekki fyrir aftan markið á meðan leikurinn er í gangi. Á meðan leikurinn er í gangi eiga áhorfendur að vera í stúkunni.
Thank you.
Thank you.
á breyting á liði Breiðabliks út af þegar leikmaður með 24 Hildur Þóra Hafnardóttir og inn í hennar stað leikmaður númer 8 Heiðdís Liljadóttir. Annað mark Þórs KA í dag skorar leikmaður númer 9, Stephanie Mayo. Thank you.
Breiðablik skoraði leikmaður nr. 7, Agla María Albertsdóttir. Það er breyting á liði Þórs KR og það kom leikmaður nr. 15, Hulda Ósk Jónsdóttir. Inn í hennar stað leikmaður nr. 17, María Katarína Ólafsdóttir Grós. Thank you.
Thank you.
Og það var breyting á liði Þórs Káa og þá kemur leikmaður nr. 25, Agnes Birta Stefánsdóttir. Inn í hennar stað leikmaður nr. 13, Jakobína Hjörvarsdóttir. Það einnig já, ok. Það einnig breyting á liði Breiðabliks, út að kom leikmaður nr. 18, Kristín Dís Aðaldóttir, inn í hennar stað nr. Leikmaður nr. 4, Bergþóra Sáson. Thank you.
Getur gestir minna á þeirra leiknum líkur að endilega taka með ykkur rusl og setja í ruslatunnu, ekki skilja það eftir í stúkunni. Ágættu gestir, þökkum fyrir stuðningin í dag, þökkum liðum fyrir skemmtununa og óskum gestunum góðar heimferðar. Takk fyrir. Thank you.
Nei! Nei, láti boltan vera! Þór Káa hann á ára bolta. Það ára með það? Loksins einhver krakki sem hann hérna hitti mig, það gerist nú fjótt. Hey! Láttu þær á boltan. Thank you.